Alright guys. Esaki ta e tutorial ku mi ta traha pa boso. E ta basta fásil di sigui stepnan, anto si bo ta perdí di stop, rewind, play it back, ok? Mi ta bai kuminsá, mi ta bai share, share screen. Ok, mi ta bai kuminsá den Safari. Mi ta share screen. Ok. Mi ta bai aki den, den aki nan ma habri ta Safari, bo por usa Google Chrome of bo tin Internet Explorer of Microsoft Edge. Kua di bo gusto, aki den bo skibi www.schoolog.com. Wak, bo ta type. Mi hala esaki aki na un rato. Bo ta yega na e página pa login. Aki den bo ta login. Ok, ami ta login kaba, mi tin ku log out. Ok, mi ta log, awor mi ta login. Sign in. Mi ta pone mi nòmber ku ta eigenlijk e nòmber ku bo ta pone bo username ta bastante e comienzo di bo email. Ban bisa di mi email di skol ta ggdirksen@apiaruba.com. Lokual mi tin ku skibi gewoon awor ta ggdirksen. That's it. Password ta 1, 2, 3, 4. Secret S met de hoofdletter. Aki nan mi ta pone API. Anto ta bai sali diferente. Mi hala esaki pa nan. Bo tin ku bai buska API Oranjestad. Bo ta wak aki nan skibi Oranjestad away, bo ta klik riba dje. Remember my school, mi lo rekomendá boso hasi esei. Anto bo ta login. Una bes bo login, bo ta wak aki den mi tin diferente courses ku a habri. Mi ta bai hasi un course of un course nobo, ok? Mi ta bai aki na course. Despues mi ta bai aki na my courses. Mi ta bai aki na create course. Mi ta skibi e nòmber, ban bisa si ta Papiamento. Ok, mi ta Papiamento aki na diferente kaba bo pone. Of ban bisa mi ta pone Engels. Ok, economie. Aki na e mi ta pone lokual ta e section names, aki bo no tin ku worry muchu kuné, subject area, tin diferente lokual ta diferente areanan di lokual ta edukashon, mi por ta science, mathematics, special education, technology, arts. Ami tin bia mi ta lag'é gewoon na other, of tin bia mi ta pone na science, technology, depende ki bo ta usando. Esei no ta muchu importante. Kinan bo por pone na none of undergraduate. Esaki ta importante. Bo tin ku bai kisa periodo. Ok? Ok, periodo 4 ta bai habri diski 30 april. Bo ta kisa periodo 4, anto bo ta create. Ok? Una bes bo create, si bo bole bai na courses back, bo ta wak na mi tin Engels. Ok? Mi por click riba dje. Anto aki den mi ta drenta materials. Den materials, bo por add folder. Ami semper ta kuminsá add folders. Mi ta yama e folder pa mi bisa esaki ta reader en ki nos por pone reader i extra. Anto mi ta pone create. Aki den mi ta bai hiba reader, les planning, handleiding, whatever bo ke pone den. Dus esaki nan mi ta bai den otro, mi ta pone add folder, pero mi ta pone les 1. Mi ta create. Ok. Anto asina bo por keda create. De les 1 mi ta ban pone, mi ta bai pone un PowerPoint. Ok, mi ta pone, mi ta bai akinan, add materials. Mi ta bai add file link of external tool. Mi ta klik aki riba, mi ta bai pasobra un file mi ke pone. E ta bisa bo maximal ta 512 MB. Ok, si bo ta wak akinan, maximal 512 MB. Dus si bo tin un video mas grandi ke esei, bo lo tin ku pensa otro manera pa bai load e up. Un otro manera por ta bo por pone un link. Anto kinan bo ta load e up riba bo YouTube channel, anto bo ta pone e link e ora di. Bo a bisa si bo ta bai dunando les, bo ta graba un video pa les. Ok? Anke e video nan awo si bo grab'é ku bo camera of bo grab'é bo grab'é internal mes, the screen, share screen, e ta bai graba e ta bai graba via ku tiki MB. Dus e no ta bai kome asina tanto. Dus mi ta kere bo lo por load load e up aki den. Aki den bo ta attach e file. Ban bisa mi ta kies pa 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 periodo. Mi ta kies uno. So aki ta un les. Ami semper mi PowerPoint mi ta save nan komo PDF. Kon mi ta hasi esei? Masha fácil. Ban bisa esaki ta un PowerPoint. Mi ta bai aki nan file save as. Anto mi ta save e PowerPoint kinan as PDF. Ok? Pakiko? Pasobra ora mi no ta duna mucha full e PowerPoint. Mi no kier sei tampoco. Mi ta disi duna e PDF. Ok, um, mi ta kies e PDF van bisa les 1 di sake. Mi ta choose. Mi ta add. E ta besta uploading, bo mester internet un tiki slow. E ta bayendo. Pap, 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 pap. Ok, awor ma add. Asina bo ta add bo les. Y si bo ke bai back, bo ta click riba materials, bo ta bai back, kinan bo ta bo por click kinan, bo ta wak les uno ta hinka. Asina bo por hinka les, bo por hinka Word documents, bo por hinka PDF, noem maar op. Oké, awor nos a sigui kon bo ta lever in un opdracht. Oké, bo ta bai akinan, add Simon, bo ta pone inleveren opdracht 1. Als het un eindopdracht. Akinan bo ta pone fecha ku bo kier, bo a bisa bo ta pone djabièrnè pa 19:59. En dan bo tin ku pone ungraded. Despues bo ta pone create. Ja, y asina nan ta bai haye. Dus anan tin ku bai na inleveren. Sorry, aki nan bo skibi inleveren. Si bo ke edit pet, bo bai aki nan bo ta edit. Bo skibi bon, inleveren. Okay. Ora ku estudiante klik aki riba, abo no ta bai wak aki. Pero estudiante si ta bai wak aki. Ke bo klik aki nan, anto ta bai pone un upload file. Dus bo por upload un, un file si bo kier. Dus bo ta klik riba dje, anto bo ta post e. Anto aki den submissions bo ta bai haya diferente opdracht ku a wòrdu entrega. Mi ta bai mustra boso un voorbeeld di mi e opdrachtnan ku a wòrdu entrega. Mi ta bai na MOMG. Aki nan mi tin file storyboard. Anto aki nan bo ta wak tur e estudiantenan ku a entrega. Ok. Esunnan ku a entrega on time. Esunnan ku a entrega laat. I esunnan ku no a submit. Ok. Den e kaso aki ta pa, pa gruponan mester a submit, p'esei tin sierto di nan no a submit. Anto ora bo klik akinan riba un nòmber, bo por bai wak e opdracht ku el entrega. I bo por download akinan tambe òf printe. Ok? Dus bo por download e, printe, CT. Anto nos ta bai na materials atrobe bek. En dan mi bai na course, dan mi bai na e Engels. Aki nan bo por, dus esei ta parte di inleveren opdracht in. Dus kon nan por submit un opdracht. Um, despues mi ta bai splika boso over di toets. Esei hoki no ta relevante. Um, ta tin pregunta kon mi ta add members, kon mi ta add alumno. Ok, tin dos manera. Bo ta wak aki nan tin un code, toch? Ok, e code aki ta access code ku e muchanan tin, e studiantenan tin ku haya. Dus, lokual bo ta hasi, bo ta copy paste e code aki, bo ta mand'é via email pa tur grupo, dus full e klas, ku esaki ta access code. Kiko e studiante ku hasi? Anan sa, mayoria di nan sa kaba, nan ta bai, nan ta log in den Schoology, nan ta bai na courses, um, nan ta bai aki na my courses, nan ta bai join a course, Anta ki nan nan ta yena e access code. CT. Nan ta, i manera nan yena, nan ta drenta di biaha den e folder aki, dus den e course Engels. Esei ta un manera. Di dos manera ta ku abo por bai, abo por bai manualmente bai, bai agregá nan. Bo tin ku bai ora na members. Bo ta bai aki na add member. Bo ta wak, mi nomber kaba ta den dje, paso ami ta administrator. Wak aki nan si bo wak. Wak mi ta administrator, mi ta hay un batch. Awor mi ta bai add member, ban bisa mi ta bai add un studiante, ban bisa Shirley. Bo mi ta duna les, bo por pone Shirley, bo ta Herrera. Mi ta kise, mi ta add. Anto asina bo ta keda add tur bo grupo. Manera bo add kada un, un studiante ta bai haya un email ku el a wordo geadd pa un kurs. Un kurso. Ok? Un course. Kon bo ta organisá kada klas? Ban bisa ami ku ta tin, ban bisa den goederenhandel of den informática ta ta wak. Akinan den MOMG sigun mi ta ta. Akinan mi a, bo ta wak ma, ma, ma segmentá kada grupo. Dus kinan bo ta kada klas. Kon bo hasi esei? Una bes ku tur a a drenta den, a log in, a sign up pa e course. Bo por bai akinan, bo ta right click riba dje. No, tur ke esaki ta administration, sorry. Bo ta bai akinan. Sorry, bo ta bai akinan organize. Bo ta skibi e nomber, klas 2B. Anta akinan bo ta keda buska mucho. Bo misa si Shirley ta uno, Dus bo ta kies ban bisa Dylan, bo ta kies Dylan, Dylan ta dos. Asina bo ta keda selecciona nan. Anto ora bo ta kla, bo ta create grading group. Asina bo ta create un klas. Ok? Esei ta den members. Dus tin dos manera kon bo ta sign up, un studiante ta sign up. E ta e access code via email, anto e ta bai na courses, my courses, join a course y yena e access code. Of So bo bai atras. Bo ta bai na members. Anto bo ta add member. Ora, ban bisa den caso aki, si bo ke add ban bisa un docente mas, tambe lo ta great pa bo hasi un administrator. Dus un admin. Ban bisa den voorbeeld, e caso di ami ku Monet, den MOMG, si bo bai na members, ami ku ne ku Roland, nos tur tres ta administrator. Dus si bo right click aki nan, bo bai aki nan, sorry, pa, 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 de members, bo tin, i bo tin admin. Ok? Mi por remove admin, i si mi ke hasi un, ban bisa aki nan, un di esaki nan admin, mi ta dis create aki nan make admin. Asina bo ta create administrator. Ora bon, administrator ta solamente pa docente, no pa studiante. Tambe lo ta bon si bo por si bo ke hinka meneer si bo ke hinka Gerald aden. Tambe e ora e tambe por follow up tur e cursonan, e tambe tin tur tur e documentonan, tur cos ta den central den un camina, un plataforma. Ok? Tambe por último, eigenlijk tin dos parti mas ku mi ke handle, pero mi ta kere e prome parti aki, esaki ta hopi importante. Bo por manda updates, maar mi aki nan, bo ta Jones, juffrouw Jones Monet a manda un update, e ta bai pa tur studiante. Si ami tambe a manda update aki den, aki nan. Esei ta bai pa tur studiante, nan ta haya via email i riba nan telefon. Bo ta bai aki nan, bo ta skibi lokual bo ke manda, hi guys, bo a bisa, hi guys, opdracht 1 ta hinka den folder voor de les 1. Saludos, meneer Dirksen. Ok. Bo tin ku, ok, ora mi a kai skibi esei, bo tin ku, aki nan tambe bo bo por add file, bo por pone link ku video, si bo kier, atrobe, si bo ta load up riba YouTube. Resources, wak aki nan bo por add video, sorry. Bo por krea un poll, no sa, ke muchanan kier hasi, nan ta desea di hasi tal C of esaya. Y por último, esun mas importante ki nan bo tin ku klik pa nan haya un bell, un notification. Si bo no klik esei, nan ta tin solamente haya via nan email y nan tin ku subi su Schoology. Pero una bes bo pone bell aki, e ta, e ta pop up riba nan telefon. As push notification. Mester bisa si, mester agrega si ku tin di nan tin nan notification paga. Pa cierto apps nan. Dus nan lo tin ku sende den nan iPhone of den nan Samsung Galaxy of den nan telefon whatever smartphone ku nan tin. Tambe tin un manera ku bo por manda akinan, bo por manda message pa studiante apart. Tin men, tin hende a puntra mi, tin um, docente a puntra mi si mi por manda pa klas direct. No, bo no por manda pa klas direct. Bo, bo tin ku diskibi nomber, bo bisa kinan Carla, anto mi ta haya. E studiante, e bon di esaki ta bo no tin ku hinka e number di studiante, tin su nomber no bo ta hinka i bo ta haye. Pero bo no por manda as group. Bo por manda tur si pa tur. Un pa un e ta bai. Ok? P'esei mi ta gusta usa updates. So pa mi ta bai direct pa tur. Ban bisa si mi tin 137 mucha den e curso, den e curso ei, e ta mande pa tur. Ta tin un akinan tambe den conference, of conferences. Akinan bo por create new conference. Dus e ta mes con Zoom. Wak bo ta pone e number, les 1, ta kuminsá dia 6 at di Josor PM. Bo ta create. Aki nan bo ta start the conference. Ok. Esei ta si boso ke deseá di usa esaki interno, no? E ta check e mic, kos. Bisa ok. Anto akinan tur e muchanan por skibi nan. Wak awor tin un user, pero normalmente nan tur mester ta drenta di biaha den. Dus una bes nan drenta nan por nan por follow e. Akinan bo por chat mes ku nos a chat awor via lokual ta trata Zoom. Anto akinan bo por bai hinka bo por record e les tambe si bo ke. Akinan bo por start a poll, bo por upload a presentation, ban bisa si mi ke upload un presentation. Mi ta upload, ban bisa les uno atrobe. Sorry, les uno akinan, si. Primi upload. Wa, den e caso aki, aki nan ta keda na kata di un di boso. Si boso ke usa Zoom, si boso lo ke usa esaki. Um, pa mi, kwa ku ta ku ta traha ta pa mi ta miho. Ta ta bon. Um, Zoom, den mi concepto ta mas miho. Te oki. Pero e kora bon bo ta limita na 40 minuut. Ok? Dus si bo les ta mas ku un hora y mas ku 40 minuut, un hora y mei, mi ta mi ta bisa bo bai ku esaki. Sorry ku internet ta tratando. Sa di dia ku internet un tiki slow, ta bisa upload mane bo sta wak. Ta di dies pa diesun di e pagina ta bisa procesando no. Um, ta pa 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 mas pero que ta kla. Ja, e ta kla. Okay. Y nan bo ta bai slide 1. Tap. Y bo por explica mucho nan. Kiko ta. Ok, bo por bai slide 2. Ok. Bo por pone bo camera on. Di mi no por ta on pasobra mi ta usando Zoom kaba. Ok, dus mi no por tin dos on. Ta mi serie. Pero asina esaki tambe ta manera un soort di Zoom. Ok, estudiantenan por manda nan pregunta kinan. Wanneer manda pregunta, bo ta contesta nan, bo ta contesta di bia. Dus un estudiante tin pregunta, bo tin pregunta? No, nos a sigui. Ok, nan ta chat. Esei te. Den linea grandi, esaki ta locual ta trata Schoology. Ok. Um, una vez que les caba, bo por stop e les. Dus, um, bo ta bai end meeting. Yes, y bo stop. Atrobe, ora bo manda un update tambe, e ta bai bin, e ta pop up full aki riba. Dus manera nan den ta Schoology, nan ta haya den updates. E ta recomenda pa tur studiante download e, e, e Schoology app riba nan telefon. Sei ama hasi ku tur e studiantenan, tin di nan prome instante, no kera download na ultimo, nan haya ku nan tin ku download, pero esei ta esun ku ta um, ku nan ta keda al tanto inmediatamente. Dus, guys, sorry si vos mi ta papi, pero mi ta trabajo ainda. Um, éxito, si tin pregunta, mi ta escucha. Cora, once again, pa bo drenta Schoology, bo ta dis bo, bo e prome parte di bo email di school. Dus no e around at ap, dus at api.com. Tampoco um, e password ese bo por cambié. Mi ta manda un video dese kon bo por cambié. Ban kuminsá pa drenta promé. Akinan tambe bo ta wak kalender ku bo lo por bo por bo por follow bo lokual nan tin ku inlever. Um, si bo tin toets, no, bo por pone toets akinan, bo ta sigui bo dia bo kalender kon bo ke hinke den otro. Esaki ta mas tanto pa e parti lever, kon bo ta lever in. Of si bo tin ban bisa un Bo tin un conference tambe, bo tin un les, bo ta bai haya den bo kalender akinan. Ok, notification nan ta bin akinan, mes ku Facebook, atrobe. Kurso, bo ta bai akinan, i aki den bo ta atrobe. Tin mas kos, no? Kora bon, sa akinan ta, tin hopi mas ku akinan bo por duna un grade, tur e kos, pero esei ta bin despues. Batch, Y nan ta attendance, analytics, tur esei nan, work planning, workload planning, sorry. Um, si bo ke edit e number di e, aki nan bo por click, bo ta edit, of bo por send message pa all members aki nan, sorry. Aki nan tambe bo por send message pa all members. Manda esaki, bo tin esaki tambe. Si bo ke mende, mande full. Ok? Sem ma lubida di bisa boso, esaki ta hopi importante. Dus di update bo por mande tambe, pero kor bo e ta bai as message. Ok? Um, bo por. Edit info. Akinan si bo kier, bo pone detayenan, description, location, privacy. Pa tur esakinan boso lo por bai den dje, anto bai koba wak kiko ta, ok? Bo bisa eksperimentá. Akinan boso ta miti un portret, no? Pero portret, no? Kon asina? Laga mi hasi último, boso wak. Bai na edit akinan, edit picture. Anto bo pone un portret. Ok? Awor bon, bo attach ta maximal 5 MB per file. Esei ta, guys. Awor mi ta spera, no sa keda kla. Si tin pregunta, mi ta skucha di boso, ok?